كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара 40 хьадисах берийн ахькамаш а, гӀиллакхаш а дуьйцуш долу 19-гӀа хьадис ду вай. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال. Абу Умамас бах: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Элчано олуш хезира суна: بينا أنا نائم إذ أتاني رجلان. ТӀаккха ша вижина а волуш, Элчано, Ӏалайхиссалату, ши стаг веара шена бах. ТӀаккха и ши стаг ван а веана, فأخذا بضبعي, сан ши куьг хьалаьцира цаьршимма. فأتيا بي جبلا وعرا, хьалавала цхьа хала болуш болчу гу тӀе, лома тӀе цаьршинца вахара ша. Цу тӀекхаьчча цаьршимма элира, и шина стага: اصعد, хьалавала эцу лам тӀе. ТӀаккха, حتى إذا كنت في سواء الجبل, ша хьалавелира эцу лам буьххье, فإذا أنا بصوت شديد, чӀогӀа аьзнаш дара хезаш. Ша элира бах Элчано: ما هذه الأصوات, хӀара хӀун аьзнаш ду аьлла. قال, элира: هذا عواء أهل النار, уьш жоьжахати чохь болчу нехан аьзнаш ду иза аьлла. Цул тӀаьхьа ша шеца дӀабахара уьш, шена хьалаоьхкина нах гира. Хьалаоьхкина нах гира цигахь, тӀаккха шайн поджилкашна, цу тӀе хьалаихкина нах гира шена. ЭтӀа бат йолуш. Батош этӀа а йолуш. Эца этӀа йолу батош тӀе рохь юхуш цӀийш долуш. Ша элира: хӀорш муьлш бу аьлла. Шега элира: хӀорш марха даста хан хилале хьалха марха доста хилларш, марха дохош хилларш бу хӀорш аьлла. СубхьаналлахӀ, марха даста хан хилале марха дохош хилларш бу уьш. А марха вообще лаца а ца лоцуш хилла болчу нехан хьал муха хир ду техьа тӀаккха? Марха вообще кхаба а ца кхобуш болчу нехан хьал муха хир ду техьа? Марха хьалхе дохош хилла болчу нахана АллахӀа иштта чӀогӀа Ӏазап деш хилча. Цул тӀаьхьа ша тӀехволуш цхьа кхин къам гира шена, чӀогӀа бистина болуш, чӀогӀа вон хьожа йогӀуш болуш, чӀогӀа вон ирча сурт долуш. Ша элира: хӀорш муьлш бу аьлла. Элира: уьш зина деш болу боьрша наха зударий бу уьш аьлла. Цул тӀаьхьа ша тӀехвелира, ша воьдуш цхьа зударий гира шена. تنهش ثدييهن الحيات. ТӀаккха церан накхош кай етташ текхаргаш яра. Ша элира: хӀун ду царна хилларг, хӀун бахьана ду аьлла. Элира: هؤلاء اللاتي يمنعن أولادهن ألبانهن. Уьш шайн берашна шура ца луш болу зударий бу уьш аьлла. Шайн берашна шура яларх юхабетталуш болу зударий бу уьш аьлла. Цул тӀаьхьа ша дӀавоьдуш бераш дара шина хин юккъехь ловзуш. Ша элира: хӀара бераш муьлш ду аьлла. Шега элира: хӀорш бусулба нехан делла долу доьзал дара аьлла. Цул тӀаьхьа ша тӀехволуш шена гира нах кхоъ. Къаркъа молуш гира шена уьш. То есть ялсаманехь долу къаркъа, иза муха ду, корта бахош а доцуш, стеган самукъа доккхуш ду. Дуьнен чохь цу къаркъанах юхакхетта болу нах, АллахӀа хьарам динарг Ӏаддитинчунна, АллахӀ Дала ялсаманехь кечдина иза. Дуьнен чохь долчух тера а доцуш, корта бахош а, стаг сийсазвеш а доцуш. И кхоъ вара ИбрахӀим, Муса, Ӏийса, ву уьш элира шега, ша хаьттича уьш муьлш бу аьлла. وهم ينتظرونك, хьоьга хьоьжуш а бу уьш аьлла. ХӀара хьадис Ибн Хузаймас, Ибн Хьиббанас, ТӀабаранис а, Хьакимас а схьадийцина ду. ТӀаккха хӀокху хьадисах доьзна долу ахькамаш а, гӀиллакхаш а. ХӀокху хьадисехь кхерам бу, тӀаккха беран цхьа а шариӀатехь бехказло йоцуш, беран шура ца луш болу, и беран шура ца луш болу зударшна. Амма цхьа кхерам цигахь балахь, я шура яцахь цу зудчун, тӀаккха эца юкъа йогӀуш яц иза. ТӀаккха Ӏелим нах баха, нанна тӀехь ду бер дакхадан, хӀара хьолаш доцчохь. ТӀаккха хӀокху хьолашкахь нанна тӀехь ду иза бераш дакхадан. И хӀун хьал ду? ألا يوجد غيرها. Кхин, масалан, и бер дакхо цхьа а ца хилар. وليس بها مانع يمنعها من إرضاعه. Иштта и бер дакхо цхьа а препятствие яц цунна, цхьа а шариӀатехь цунна бахьана дац цунна, масалан, я лазар хила, я цамгар хила, я шура йоцуш хила, и хӀума а дац цунна. ТӀаккха беран шура яла и бер дакхадан аьтто бу цунна. ТӀаккха кхин и бер дакхадан, масалан, кхин адам дац цигахь. ТӀаккха и бер дакхо дезаш ю и зуда. Я шолгӀа хьал, أن يوجد غيرها. ТӀаккха бер дакхо кхин зуда а ю. ولكن لا يقبل الصبي ثدي غيرها. Делахь а цу беро эца кхечу зударшин накха тӀеоьцуш бац-кх цо. ТӀаккха а цу нанна тӀехь ду и бер дакхадан. وألا يوجد للرضيع ولا من تلزمه نفقته مالا يستأجر له به من يرضعه. Иштта, масалан, и бер дакхош йолу зудчун ахча а дац, иштта иза беран да, цунна ахча а дац, кхечу зудчун ахча а дира и бер дакхадайта. Эцу хьолехь нанна тӀехь ду и бер дакхадар. Амма вуьшта нагахь санна кхин бер дакхадан зуда а ялахь, мах белла а цуьнга дакхадайта йиш йолуш ду бер. Вуьшта зудчун шена и дакхадан лаахь, кхечу зудчуьнга дакхадайта а йиш ю и бер. Иштта и бер дакхош йолу зудчунна, цу беран, масалан, кхерам хуьлуш балахь, эцу зудчо, масалан, марха кхаьбча, цунна АллахӀа бакъо елла зудчун марха ца кхаба, и бер дакхош йолчу ханна, цу беран эцу зудчо марха кхаьбча зе хир долуш делахь. Юха цул тӀаьхьа тӀекхобур ду цо шен марха. Иштта, масалан, бер дакхош йолу зуда, цуьнгара цхьа зина даьлла хӀума хилча, и бер дакхийна яллалц, то есть и бер шурах дӀахаддалц, эцу зудчунна тӀехь таӀзар деш дац, цо зина динехь а. И хан дӀаяллалц, и бер шурах дӀахаьддачул тӀаьхьа, уже яа хӀума яа доладелча, тӀаккха АллахӀа хӀоттийна долу закон цу зудчунна тӀехь чекхдоккхуш ду, то есть цо зина динехь а тӀулгаш тухуш. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа зуда яйъина, ша иштта-иштта зина дина, ша дӀацӀанъяхьара аьлла, то есть шена тӀулгаш тухахьара аьлча, берах хилла и зуда. Элчано, Ӏалайхиссалату, дӀагӀо аьлла, доьзал дуьнен чу валлалц. Цул тӀаьхьа юха а еана иза, и бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа цхьана вехачул юкъе хьарчийна, иштта дуьнен чу даьлла хӀара бер, шена тӀулгаш тохна ша йийхьара аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цуьнга: дӀагӀо, и бер дакхаде, дакхаде, шура ло цунна, яа хӀума яа и хӀотталц. То есть ши шо дӀадаьлла иштта хан яллалц. Цул тӀаьхьа и бер далош юха схьаеара и зуда. Цу беран карахь бепиг дакъа долуш. Уже бер шурах дӀа а хаьдда, яа хӀума яа доладелла хан хилла иза. ТӀаккха элира цо: хӀай Делан элча, уже хӀума юуш ду хӀара, аьлла. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дира цунна, тӀулгаш тохна и зуда е аьлла. И тӀулгаш тохна и зуда йийра цул тӀаьхьа. Цо гойту вайна, и зуда чӀогӀа дохко яьлла хилар ша дина долчу зинах. ТӀаккха шена тӀехь и таӀзар цо дӀахӀоттайтина, и АллахӀа хӀоттийна долу закон. ТӀаккха хӀокху хьадисехь иштта билгалдолу вайна, и зуда бер дакхош хилча, цунна йогӀуш йолу наказание иза тӀаьхьатоттуш ю, и бер дакхош хилар бахьана долуш. Иштта, бер дакхочу хенахь зудчунна царна юкъаметтиг лело мегий аьлча, юкъаметтиг лело мега. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена бер дакхочу хенахь зудчуьнца юкъаметтиг лело иза ца магада дагадеанера, то есть запретить дан. Делахь шена дагадеара римлянаш, персаш, цара шайн зударш бер дакхошехь цаьрца юкъаметтиг лелайо, царна церан берашна зе а ца хуьлу. Цундела иза мегаш ду аьлла. Цундела иза мегаш ду, цундела ша нахью ца дира цунах. ТӀаккха бер, масалан, дакхош долуш ламаз дан мегий аьлла. Цхьаволчунна тамашийна хета мегар. ТӀаккха Хьасанул Басрис, ИбрахӀимун НахаӀис аьлла: «ترضع المرأة جنينها وهي تصلي». Бер зудчо дакхо мегаш ду, ламаз деш йолуш. ТӀаккха Ибн Мунзирс аьлла, Авсат олучу шен жайни чохь: «اختلفوا في المرأة ترضع صبيها وهي تصلي». Ӏелимнехан разногласие ю, зудчунна мегаш дуй ламаз дечу хенахь бер дакхадан. قال الأوزاعي مرة: «قطعت صلاتها». АвзаӀис элира цхьазза, ламаз цунна юкъара долуш ду, ламаз дохуш ду аьлла. Цхьазза цо элира: «إن كان من الضرورة فلا بأس به». Цхьа необходимость елахь, тӀаккха хӀума дац аьлла. Абу Саврс элира: «إن لم ينكشف ثديها فصلاتها تامة». Нагахь санна цунна нахах гучубаьлла бацахь, цунна ламаз кхочуш ду аьлла. Масалан, тӀехула цхьа хьиджаб хуьлийла, иза цхьа хӀума йолуш. Амма нахах гучубаьлчи, зудчун Ӏаврат гучудаьлла лоруш ду иза, цунна ламаз духуш ду. ТӀаккха шеко яц ламаз динчул тӀаьхьа и бер дакхо дезаш хилар, и иштта дакхийча гӀоле хилар. Делахь а, цхьана хаттар кхоллалахь аьлла, хьахош ду хӀара хьукм. ТӀаккха бер кхоччуш дузна, кхоччуш иза дакхийна маца лоруш ду? Ши шо. Кхоччуш шина шарахь и дакхийча. ТӀаккха АллахӀ Дала бахана дела: «والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين». ТӀаккха зуда наноша шайн бераш дакхадойла шина шарахь, кхоччуш долчу дуьзна шина шарахь. «لمن أراد أن يتم الرضاعة», и вакхор бохуш дерг кхочушван луучунна аьлла, кхочушдан луучунна. ТӀаккха цундела кхоччуш бер дакхадар иза шина шарахь хуьлуш ду. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха ши шо даьллачул тӀаьхьа бер дакхадарх нахью деш хиллера, запретить деш хиллера. Ӏалкъамас боху, رحمه الله، أنه رأى امرأة ترضع بعد الحولين. Ши шо кхаьччул тӀаьхьа бер дакхош зуда гира цунна. Цо элира: «لا ترضعيه, ма дакхаде, ма дакхаде иза», аьлла. Иштта Ибн Касирс боху шен тафсирехь: «وقد ذكر أن الرضاعة بعد الحولين قد ضرت الولد إما في بدنه أو عقله، والله أعلم». Хьахийна дуьйцуш ду, ши шо даьллачул тӀаьхьа бер дакхадаро цу беран дегӀехь зе хӀун до цо, я цунна хьекъална зе до цо иза аьлла. Иштта и бер кхечуьнга дакхадала дӀадала йиш йолуш ду. Ӏарбошан Ӏадаташ хилла, бусулба дин дале хьалха, бусулба дин диъначул тӀаьхьа берашна, иштта кормилицаш эр ду-кх вай, бер дакхо зударий лохуш хиллера цара, шайн бер дуьнен чу девллачул тӀаьхьа. ТӀаккха и лохуш хиллера цара, иштта пустынехь, эрна арахь болу зударий буй, то есть эццахь мелла а цхьа генахь, пустынешкахь, гӀум аренашкахь болу зударшна. ХӀунда аьлча и бер иштта эцу меттехь кхиарна, цу беран могушаллина а дика ду иза, цунна хьекъал цӀена хиларна а, тӀаккха малонах лень бохуш долчу хӀуманна и бераш гена хиларна а, тӀаккха цӀена Ӏарбойн мотт буьйцуша, говза мотт буьйцуша кхиар а. ХӀунда аьлча цу хенахь пустынешкахь болу нах мотт чӀогӀа цӀена буьйцуш хилла цара, красноречие. Иштта царна юккъехь кхиар дезаш лохуш хиллера цара бер дакхош болу зударий. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, шен кӀант дуьнен чу ваьллачу хенахь, ИбрахӀим аьлла цӀе тиллина цунна. Цул тӀаьхьа и кӀант Умм Сайф олуш йолчу зудчуьнга дӀавелира Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта Анас бин Малика боху: «ما رأيت أحدا كان أرحم بالعيال من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Шена цхьа а гина ма вацара, шен доьзалца тӀех къинхетаме Элчанал а, صلى الله عليه وسلم, чӀогӀа къинхетаме вара иза. «كان إبراهيم مسترضعا له في عوالي المدينة». ТӀаккха Мадинатехь йистошкахь Элчан кӀант ИбрахӀим вакхош вара. То есть цигахь генаш, иштта окрестности Мадина эр ду-кх вай. Цигахь зудчо вакхош вара иза. Цхьана зудчо, Элчан хӀусамнана а йоцуш, кхечу зудчо вакхош вара цуьнан кӀант ИбрахӀим. «فكان ينطلق ونحن معه». Элча, صلى الله عليه وسلم, иштта эцу юьрта йисте воьдара тхоьца. «فيدخل البيت وإنه ليدخن». ТӀаккха Элча, صلى الله عليه وسلم, чу воьдара, эцу хӀусаме чу а воьдий. ТӀаккха цул тӀаьхьа и ИбрахӀим схьа а оьций, цунна батт йоккхий, юхаверзара иза цигара. То есть оццул гена дӀа а воьдий, шен кӀант ИбрахӀим батт йоккхий, юха хьавогӀура Элча, عليه الصلاة والسلام. ХӀокху хьадисехь билгалдолу вайна, тӀаккха элчанан кӀанта кхечу зудчо вакийна хилар. Иза мегаш ду, кхечу зудчуьнга вакавайта мегаш ду. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха Хьалимату Саъдия бохуш йолчу зудчо вакийна, и Сувайба бохуш йолчу зудчо вакийна элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибн Къаййимас баха, и бер дуьнен чу даьллачул тӀаьхьа ши де, кхо де даьллачул тӀаьхьа и бер кхечуьнга дакхадайта дӀадалар, иза гӀолехь ду баха цо. Иза гӀолехь ду баха. ТӀаккха и бер дакхор, цунна шен ахкамаш ду тӀехӀуьттуш. Масалан, ахь и бер дакхайчи, зудчо, масалан, бер дакхайчи, и зуда цунна нана хуьлуш, то есть молочная мать эр ду-кх вай. Цунна нана хуьлуш ю шура агӀор. Ибн Ӏаббаса баха, Хьамзат йоӀ хьокъехь элчано элира: «لا تحل لي», суна и яло мегаш яц, то есть элча деваши йоӀ ю-кх иза. Вуьшта шича яло мегаш ма ду дуй, но элчано кхузахь шена яло мегаш яц иза боху. ХӀунда? «يحرم من الرضاع ما يحرم من النسب». ХӀунда аьлча иза хьан гергарлоца хьуна яло ца мегаш ерг, иштта шуранца доьзна долчу гергарлонца яло ца мегаш ду. Масалан, вуьшта хьан родственный гергарло дуй, масалан, хьан вешин йоӀ яло мегаш яц-кх хьуна. Иштта хьан молочный ваша, цунна йоӀ яло мегаш дац хьуна. ТӀаккха элча деваша Хьамзат, и цунна деваша а хилла, юха цунна молочный ваша а ву иза. Цундела аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «هي بنت أخي من الرضاعة». Иза сан вешин йоӀ ю иза. То есть сан молочный брат ву, сан молочный ваша, цунна йоӀ ю иза. Цундела цхьадолу ахкамаш тӀехӀутталуш ду бер дакхийча. Бер дакхийна йолу зуда цунна нана лоруш ю эцу берийн. Амма эцу берийн ирс оьцуш я, я цунна нафакъат латто дезаш я, иза тӀехь дац цунна. Амма и цунна нана хилар, и цунна яло мегаш ца хилар, иза и ахкамаш тӀедолуш ду цунна. ТӀаккха и бер дакхийча, и цунна, масалан, и молочное родство, и цунна гергарло, мац муха хӀотталуш ду. Цигахь бехказло, цигахь бехкамаш бу, условиш ю. И бер пхоьазза дакхийна хила дезаш ду. رضاعات متفرقات, то есть раздельно. Пхоьазза. Цхьазза дакхийча а ца хуьлу, шозза дакхийча а ца хуьлу, кхузза дакхийча а ца хуьлу, доьазза дакхийча а ца хуьлу, пхоьазза дакхийча хуьлу. Зарас а доцуш разный хенашкахь. Я разный промежуткашкахь. Иштта Ӏелимнех кхузза аьлла а ду, и вопрос ихтилаф йолуш ду, делахь шайха пхиъ аьлла хьахийна. ТӀаккха цигахь Муслимс делла хьадис ду, и пхиъ хилар билгалдоккхуш. ТӀаккха. Иштта Умму Фадлас баха, радияллаху анхьа, أن رجلا من بني عامر بن صعصعة قال, цхьана Бану Ӏамир бохуш долчу тайпанах цхьана стага элира: «ХӀай Делан элча, هل تحرم الرضعة الواحدة؟ Цхьазза бер дакхийча, масалан, и шуран гергарло хӀотталой?» аьлла, элчано элира: «ХӀан-хӀа». Кхечу хьадисехь аьлла: «لا تحرم الرضعة أو الرضعتان أو المصة أو المصتان», аьлла. Цхьазза я шозза дакхадарх, тӀаккха цхьазза я шозза и накхаца уббарх беро, цо и молочное родство ца хуьлуьйту аьлла. Ткъа цхьаболу Ӏелам наха шозза аьлла хьахийна хьадисехь, значит, кхузза дакхийчи бера и молочное родство хуьлу аьлла. То есть и гергарло, масалан, зудчо бер кхузза дакхийча, иза цунна молочный нана лоруш ю. Иза цхьа Ӏелимнехан къовл ду, цхьа тӀаккха чӀогӀа дерг шайхо толийнарг хӀокхахь, иштта Ӏелам наха пхоьазза дакхийча аьлла. Бер пхоьазза дакхийчи бай хуьлуш дац иза, и молочное родство. Делахь иза Ӏелам нахана юккъахь чӀогӀа разногласие йолуш вопрос ду иза. ТӀаккха иза пхоьазза дакхийча, пхоьазза даккхийчий бай и шуран гергарло хӀотталуш дац аьлларг, иза Ибн МасӀуд, Ибн Зубайр, Ӏаиша, ӀатӀа, ШафиӀи, Ахьмад, Исхьакъ, Исхьакъ бин Рахавай, церан къовлаш ду. Иштта и первое условие яра, пхоьазза бер дакхадар. И цунна молочное родство, церан шуран гергарло хӀоттал. ШолгӀа йолу условие: أن يقع الرضاع في السنتين الأوليين من عمر الرضيع. Дуьххьара долчу шина шарахь хила дезаш ду иза вакхор. Дуьххьара долуш долу шина шарахь хила дезаш ду иза вакхор. Ибн Ӏаббас баха, элчано элира аьлла: «لا رضاع إلا ما كان في الحولين», аьлла. Иза и вакхор дац хьалхара шина шарахь бай аьлла. То есть и гергарло, вакхийча тӀехӀотталуш долу и гергарло, шуран гергарло хьалхара шина шарахь чохь хир ду. То есть ши шо дӀадаьллачул тӀаьхьа вакхийчий, тӀаккха уже ца лору аьлла. Цхьаболу Ӏелим наха, и бер яа хӀума яа доладеллачул тӀаьхьа, то есть бепиг дерг, кхидерг цунна ла лууш, цо хьаоьцуш кхоллуш, тӀаккха цунна тӀе, цул тӀаьхьа и вакхийчий, масалан, и шуран гергарло тӀехӀотталуш дац аьлла. Иза Ӏелим нехан разногласие йолуш вопрос ду иза. ТӀаккха и шина шарахь, ши шо дӀадаьллачул тӀаьхьа и бер даккхийча гергарло тӀе ца хӀоттало, то есть и молочный гергарло хуьлуш дац аьлла. И ши шо кхачале, и бер даккхийча тӀаккха и молочный гергарло хӀотталуш ду аьлла. И аьллачарах ву Ӏумар, Ибн МасӀуд, Абу ХӀурайра, Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумар. Иштта СаӀид ибн Мусаййибера дийцина иза, иштта ШаӀбигара дийцина иза, иштта ШафиӀигара, Ахьмадера, Исхьакъ бин Рахавай, Абу Ӏубайда ибн Мунзирера дийцина иза. ТӀаккха Тирмизис аьлла: «العمل على هذا عند أكثر أهل العلم», баха, «من أصحاب النبي وغيرهم». Эцу хӀуманна тӀехь, то есть до 2 лет, и бер дакхадар, тӀаккха гергарло, и молочное родство тӀаккха хуьлуш хилар, иза дукхахболу Ӏелим нехан дош ду хьуна баха, элчан асхьабашах а, иштта уьш боцучарах а. أن الرضاعة لا تحرم إلا ما كان دون الحولين. Баккъалла а и вакхор бохуш долу хӀума, и цунах гергарло хуьлуш дац, إلا ما كان دون حولين, то есть до 2 лет хилчий бай и вакхор. وما كان بعد الحولين الكاملين فإنه لا يحرم شيئا. Амма после 2 лет и бер даккхийначул тӀаьхьа, тӀаккха и молочное родство, и шуран гергарло ца хуьлу аьлла. Цунах и ши бехкам хила беза. Бер пхоьазза дакхадар, тӀаккха ши шо кхачале дакхадар. Иштта Ӏелим наха мустахьаб лаьрра, дика лаьрра, أن تكون المرضعة التي يختارها الولي لرضاع أولاده ذات صفات حميدة. И бер дакхош йолу зуда, и харжар хаза гӀиллакхаш долуш йолу, хаза сифаташ долуш йолу зуда и хилар. ХӀунда аьлча и вакхор бохуш долу хӀума цу берийн амална влиять деш ду иза баха. Цундела дика зуда хилар, хаза гӀиллакх долуш йолу зуда хилар дика лаьрра Ӏелим наха. Ӏумар бин Хаттабас олуш хилла: «إن اللبن يشتبه علي». Баккъалла шура стагана тӀехь дӀаийлуш ю аьлла, то есть цуьнан гӀиллакх, амал. Иштта Ӏумарс олуш хилла: «إياكم ورضاع السوء، ورضاع السوء، ورضاع السوء». Шу ларлойла вон зударех бераш дакхош болу. То есть вон амалчул, вон гӀиллакхаш деш болу, вон гӀиллакхаш долу зударех. Цаьрга ма бакхабойтийла аша ду шайн бераш. فإنه لا بد أن يتندم يوما ما. То есть цхьана дийнахь мацца даьлла эцу беран тӀехь гучудер ду шуна иза баха. То есть цуьнан амал, цуьнан гӀиллакх. ТӀаккха Хьасанул Басри, رضي الله عنه ورحمه الله, Хьасанул Басри, табиӀи, иза Умму Саламас вакхийна аьлла деана. Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀусамнанас. Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа хан яьлча, Хьасанул Басри нана чохь йоцучу хенахь, и доьлхучу хенахь Умму Саламас вакхийна аьлла деана. ТӀаккха цхьаболу Ӏелим наха лоруш хиллера Хьасанан делла долу хьикмат а, цуьнан кӀоргера къамел а и бахьана долуш ду иза аьлла. Цундела и бер дакхош хоржуш йолу зуда хаза гӀиллакх долуш хила езаш ю, хаза амар йолуш, хаза дин долуш йолу. Иштта, масалан, бакъ бусулба нехан а, керста нехан а цхьа тӀом баьлла. Цигахь бусулба наха жима бераш пленить йича, масалан, дакхош долу бераш, уьш дакхош Ӏаддуьтур, уьш дакхо цхьа а ца хилча, и бер хьаэцна дӀадуьгур ду я дуьгур дац аьлла. Цу хьокъехь имам Ахьмаде хаьттича, имам Ахьмада, хаьттинчу хенахь, дакхош долу бер иза йийсар до я ца до аьлла. ТӀаккха и дакхо кхин цхьа а вац аьлла. То есть эскар юкъахь зударий бац. Имам Ахьмада аьлла: «لا يترك», и бер дуьтур дац, «ويحمل ويطعم». ДӀадуьгур ду и бер, яа хӀума а лур ю цунна, «ويسقى», мала хӀума а лур ю цунна. «وإن مات مات», лехь лийр ду-кх иза аьлла. Иштта хӀокху хьадисо тӀенисдина вай бусулба нехан, муъмин нехан бераш, уьш шайн ялсаманехь хилар, «وهم يلعبون فيها حتى تقوم الساعة، حتى تقوم الساعة». Уьш шайн ялсаманехь шайн ловза ловзуш Ӏийр бу къематде тӀедаллалц. ТӀаккха элчан кӀант, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхина иза вакхош волуш. ИбрахӀим дӀакхелхина, элчан кӀант, и вакхош волуш. То есть векхаш волу хан йолуш. Элчано аьлла: «إن له مرضعا في الجنة». Ялсаманехь и вакхош кормилица хир ю цунна аьлла. Иштта кхечу риваятехь аьлла, цунна шиъ хир ю уьш аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ИбрахӀим ялсаманехь вакхош. То есть къематде даллалц. ХӀокху иза доцца бер дакхор хьокъехь дара, цунна кхин а шорта ахкамаш ду делахь, и цунца кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.